بسم الله الرحمن الرحيم. Лераме бусалба вежарий, йижарий. Делан салам хилла Делан элчано цхьа миска стагаца хӀоттийна долуш долу гӀиллакх и хьахо лаьа вайна. Цхьана дийнахь вай пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа гӀийла миска стаг веана хиллера. Карахь кад бара цуьнан, оцу кеда чу биллина кемсийн кан болуш. Вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, совгӀатана бохьуш веанера и кемсийн кан. Делан салам хилла Делан элчано воккхаве веш хьаийцира цуьнгара иза. Оцу чуьра кемсийн кан хьаэцна, тӀера кемс хьаяьккхина, кхаьллира цо, кхалла а кхаьллина, велавелира Делан салам хилла Делан элча. ШолгӀа а кхаьллира цо, шозлагӀа а велавелира иза. КхозлагӀа а кхаьллира цо, кхозлагӀа а велавелира иза. Оцу кена тӀера хӀора кемс мосазза кхолла, оцу стаге дӀа а хьожуш, велавора вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора кемс мосазза кхолла, Делан салам хилла Делан элча велалуш шена вайча, и кемсийн кан бохьуш веана волу миска стаг гӀадвахана, воккхавера сов даьлла. Ша хӀун дийр ду ца хууш хьолехь вара иза. Делан салам хилла Делан элчано цхьацца кемс кхоллуш берриг биира цуьнан и кемс. Цул тӀаьхьа дӀавахара и стаг, миска стаг. Делан салам хилла Делан элчан асхьабаш бара, Дела реза хилла царна, хьоьжуш лаьтташ. Цецбевлира уьш Делан салам хилла Делан элчано лелочух. Асхьабаша элира цуьнга: «Я Расулаллах, хӀай Делан элча, оха ма чӀогӀа тамаш бина-кх хьох тахана, тхо ма чӀогӀа цецвелла-кх хьох тахана», — аьлла. ХӀинццалц стага хьайна совгӀатана цхьа хӀума еача, тхуна дакъа ма дора ахь, тхуна некъаш Ӏедал ма дара хьан, и кемс кан берриг биъна-кх ахь, тхуна дакъа а ца ди ахь, тхуна бекъа а ца бекъи ахь, аьлла асхьабаша шега аьлча, Делан салам хилла Делан элчано элира: Дела реза хилийла шуна, хӀай шен асхьабаш. Ша и кемс хӀора мосазза кхолла, оцу мискачу стеган юьхь тӀехь воккхавер гуш дарий шуна? Дара шайна, элира асхьабаша, Дела реза хилла царна. Ша дуьххьарлера кемс дӀакхаьллинчу хенахь, и кемсийн кан аьрга бара шуна, муьста бара шуна иза. Ша шуьга а кховдийна хиллехьара, аша оцу тӀера цхьа кемс кхаьлча, хӀара аьрга а болуш, хӀара муьста а болуш хӀунда деана ахь, Делан салам хилла Делан элчанна аьлла, аша оцуьнан дог духарна кхоьруш, ша шуьга чам баккхийча, шуна хьал довза а девзина, аша мискачу стеган дог духарна кхоьруш, и берриг муьста а болуш, аьрга а болуш дӀабиъна хьуна ша, элира Делан салам хилла Делан элчано. Дала Къуръан чу ала ма аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боккъала а ма доккхачу хазачу гӀиллакхе тӀехь ву хьо аьлла. Дерриге а гӀиллакхе веана-кх Делан салам хилла Делан элча Ӏаламе. Лераме вежарий, дехар ду-кх сан бусалба вежаршка а, йижаршка а, вовшийн гӀиллакхе хилахьара, вовшийн мерза хилахьара, вовшийн дезаш, дезаш, гӀиллакхе долуш дахар лойла-кх вайна къинхетаме АллахӀ Дала. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.